Tepuk tangan dong, luar biasa acarane Gong Asem. Meriah, sukses dong. Mawinan tiang sing kebatur, tiang ngigel karena apa? Tiang sing oreno gitu. Aduh, nggih, pang polih nggih tiang ayah. Niki tiang asli tiang saking Sayan, niki tiang wenten. Niki tiang pentas mriki tiang nak jelas semeton agung-agung ring Sayan, suksema Gung Gede, sebelum tiang ayah. Men di tiang atur ayah. Kadung sing tiang bang honor, ngigel tiang sing kengken. Tiang nak sing nunas honor niki, di ngigel. Di suwene biasa gitu. Ada yang pica tunas, sing ada nagih gitu nih. Laju mangku ledangan. Aduh. Pang sing di tiang, tiang nyatup, tiang pengajak timpal tiange. Jelakuna Gong Aji nih. SMP 2, SMP 2. Hai, tamu. Weh, Megas. Nah. Nice, nice. Tepuk tangan yang meriah, tepuk tangan, tepuk tangan. Iya. Tepuk tangan bangko. Nyén jelema ci? Cai. Mau cai-cai yang agung yang. Oh, nak menak ci. Beci yang dam jang mucingin. Nyén benar nih, nyén sebenarnya. Mau misang jak gombyang. Ya Allah, ada gombyang asli nak. Uli bungut agung. Adi bisa uli bungut agung. Biu lah banyak. Ah, tuh mau Sing lah banyak, bungut memanyak gitu. Tuh gigi memanyak ada nih. Cang nak bonyang nawang KTP asli cang Petulu. Ah. Apakah artinya Petulu? Tanya Budi. Ah, apa artinya Petulu? Cang matakon cang sing nawang. Iya, kadang cang. Po artinya? Apa artinya? Pelayan. Apa? Pelayan. Apa? Pelayan. Oh, pelayan. Tu. Tu. Tuhu. Tuhu. Lu. Lu. Pelayan. Tu. Sing kena wajah itu. Kena banyak. Bungut ke naik, kadang nak dua. Kena dua kalau volume gitu. Adi baru tadi. Doang tiban. Weh. Maro jani ngrentek bungkung di Petulu. Igis deh, igis. Jak rindu pada kena rejang rentek, ajak rejang sari itu. Adi Petulu. Oh, dia nak kerauh liu di Petulu. Gus Adi nawang. Baik, Gus Haji. Gong Haji. Gong Haji, ci. Gus, ci, antau cang bunyinya. Nggih, Gong. Gong Haji, sastra dalam. Dalam sekali. Dalam sekali, geng, geng. Sing oya terus. Teng, teng ya. Oh, ne biang cai, ajak cang di Jatiluwih ke sini. Kenal. Awang, ci, awang. Di Bubugan. Di, itu belum, itu. Ah, neng tuh. Semua baung. Tuh pidan yang gue tuh kenceng. Jangan peman bakat, letkol. Apa letkol? Sing ngidang. Ini, nah, yang sing ngidang, balsem, Alang. Oke. Bejak-bejak muncul. Ah, kebus, nah. Berarti niki sami keluarga besar. Keluarga besar yang besar-besar sekali jit nih. Uli jam 9 tiang mabalih jit dini. Gombyang mangku, ngajang made. Sing jaan betiang nasi. Tumben nepuk gombyang mangku mau payas. Nih. Caro Syahrini. Dewa Ratu. Nak mula cantik sing gitu kayun ya, Gong. Ye, ya kita tuni bojang. Adi bisa? Iya, nak. Tuh tukang terang. Gong Haji mangku is the best. Sing yogan duran terang, mula matan beli usak. Tadi mau beli Cina Agung, Cak. Oh, nak Agung. Caci-caci kita cili dulu. Tawang caci sangade. Weh, sangade. Siap serem nih. Lagi ya, Bu. Mau pamit, mau pamit matiin. Udah, itu naik. Ayo, kata mau pamit. Dia mau pamit, dia mati, terus baru suruh ngapain bedulu. Kalau udah gede ya nih. Iya lah, kalau coba dulu. Sekali topeng yang itu. Kalau gubuk di dulu ya. Udah gus ya, wan gurubuk ini. Sing yo banyak alih gitu, ancam masih, guys. Ancam. Taruh di dalam, ini ancam. Maro kelebih-kelebih pariwisata, semua ada tamu. Ah, kalau ada. Yang banyak stres. Jangan nak hidup memang kewah. Weh, dapat seketiasan bungkung. Buat bungkung manilih. Menyang pico di bek biang enggak ini biang ini biang. Oh, yang mulos. Lah, nah, uyak, Gus. Nah, tuh baju merah. Baju merah artinya, Gus. Sebaling. Oh. Kostum nak menak mula merah. Sing balik. Ah, pande kan ci pande. Oh. Ci pande engko ci muat jeneng ci. Wis, muat. Ini kan len, biang. Biang. Tiang sing ngidang sak biang. Waktu kita makan bersama, nasi ini berumun di bubuk gendut. Ya nasi napa tuh misi? Ngelah kenangan. Hah? Ngelah kenangan. Méh. Ngipi jak biang. Kanti belus kaleng guling. Ngipi ang biang. Biang inget. Nih, Bo. Pakai lepek di alun-alun. Artinya? Nyonyo lepek, ayun-ayun. Ampura biang, pada orang, apa ya gitu. Pas Yuli, wah, balik. Ini. Lah, matur ini. Udah cana ménak. Okan itu aco nganten. Aco, aco. Ini. Bisa aja untuk gong di aco. Oh, itu aco. Satu jok nang rabi. Tiga nang rabi. Islah. Di Karangasem. Aing. Di Jawa. Selat Lurung. Oh, iya. Penci dak cakal ngigau pang pinu. Adi bisa? Diganti nih. Dicerai yang nih. Dicerai ngawak. Tumben jani, biang. Nak cerai kan sing taén ada ngalih prémon. Jak nak nganten, pé baliang-liang dicerai, jak lu nyelisi mau biang, biang, biang. Ngerti apakah itunya nganten? Tanya Budi. Apa madan nganten? Anten ada aja manten sama kilik. Wayah nih, saban topéng ya. Pang misi masih tuh bos-bos itu. Pokoknya mau cita-cita gedé saja tuh. Saban tutur, pok. Mulai matur nak ci malu. Langsung si matur cara ménak, udah matur. Sombong nih. Apa ini ménak tongos sih tok lén. Kau nak mau Cina, eh? Nah. Ci ménak, ci ménak. Cang beci jak tampel, eh. Oh gitu. Asli nak Banten. Anten itu artinya mau manté, mengikat. Apa ngikat? Ngikat adalah pertalian angkal ada madan nasi pewarangan. Apa madan nasi? Apa? Nak kijok ada nenek. Bang, nyonyo panah ada bapak, ada bang, bang dagang. Nganten mengikat artinya itu. Anten, anten itu metegul. Makurana. Makurana. Maku artinya macam. Maku, ha? Rena artinya liang. Ha? Di liang ada pacak kurang nih. Iki cara. Ya, sing di liang, ya, sebutnya gitu. Angkel nih, pang bisa, pang ngerti filosofi nganten. Nganten sing jong gong ngaco aja. Oh, ini ada itu. Gong istri kan nganten. Keluarga kita. Mesakak, menjaga. Angkel ada madan nasi pewarangan. Apa madan nasi pewarangan? Mewarang artinya. Kita menyamo. Hah? Apa artinya menyamo? Apa artinya menyamo? Menyamo, kita tidak ya. Mencelak aja si aku, menyamo. Medal, dia ngajak menyamo, gitu. Mau, Martin. Ya, sing menyamo, sing boleh ngajak. Oke. Ya, lantas nasi biasa nyamo kan gitu dia nyal. Dia jadi dia nyal. Biasanya jumah ti lén. Oh, iya kan, lén. Kira boleh cang bareng tanya, Ci. Itu kan artinya pangirit, Dik, gitu. Nah, lama gitu. Angkel nganti itu calon syarat tepuk situ. Oke. Uning, ida dané nak, adi oli sing uning nak. Zaman instan ya nih. Apa tuh? Adi nomplok dan dadap. Ah, udah. Adi misi benang. Adi misi benang. Adi misi ngenjak sambo. Adi misi ngenjak sambo. Don dadap, seorang yang sudah kawin menikah, jangan dap-dap, dot olah toleh, harus fokus. Harus fokus. Nomplok benang, pang benang, pamargi. Tepuk tangan. Wih, gitu, gitu, jadi baru. Jangan naik. Ciri suami yang setia tidak akan selingkuh di depan istri. Wih. Tepuk tangan untuk PKK. Tidak akan selingkuh di depan istri. Di belakang biasa mitra. Bobi itu. Iya, Ratu. Mitra itu apa? Apa mitra? Mitra arti timpal, timpal arti pasitran, mitra kerja. Dan gitu, oke. Oh. Wih. Lén, kalau tak, oh. Yuk, mau kawin bareng? Apa? Mau kawin bareng? Oh, kawinan bareng. Sakit. Bungut, Cek. Terus enak, sih, itu paling cacau ini. Si selingkuh di depan istri. Itu artinya, adi negan, petegan-tegan kan? Adi petegan-tegan. Seorang yang sudah menikah berat ya tuh, kenegan ngalih, adi misi tipat, misi saté, ngalih isin basang tiap hari tuh kéweh. Oh, gitu. Cara kurang nang cang jumah. Mertanin ke keluarga gitu. Cék ling jam 6 sampai sore ngeling terus, Bu. Adi ngeling. Mabalik film sinetron Ku Menangis itu. Jak nyebak, bungut ka dia cedok, makan dia mata nih. Yang ini kedaftar, Bang Yon, di bintang film. Ini bungut sih. Cara itu. Kurang-kurang sejegeg kan. Lebih jauh. Kelajang. Déwa Ratu wayah. Mekinyuk kan jadi di betul. Wayah. Matanya baru nepuk. Orang irit di makan tuh. Dan gumi gerit di dulu memang gedé nih sih. Jangan takut mokoh. Yang penting sehat. Iya. Ada obat diet mokoh. Sehat itu mahal. Iya. Yén ada kéné lantas, leng pidan tan boleh mau payas. Kan, kan? Mara jani man wan tiban, mara man ngayalis-alis kumbiang dingsin. Pidan atep peradain. Kebaya nih mau pingsan di lemari mara man pesu. Agat gua macam menikah apa dan prawit apa dan bunyi. Mau pewiwahan. Mau pewiwahan. Oh, tiang mau kesian di lo deh. Iya, tentu. Uli tahu deh. Di Lebuh, eh? Di Jawa. Cara di gua. Woi, biar istana. Wih. Oh. Batu ki masih kak di Petulu sali jelema nyen. Ini batu sikat. Itu ayah. Wéh, ini mula batu sikat. Oh, batu sikat artinya. Kénten demen tiang. Paman matur ngayah uli telun, kanti makecuh sing maan. Adi sing maan? Kol pulas. Wah, pulas kan? Kagenang gaé di Petulu. Magemetar. Agung Aji Mangku gitu sih. Agung Aji Mangku. Woi. Oh. Sing orang nak ménak mau misan ini. Nggih. Cang mau misan aja. Itu sih misan. Biasa nak japo cang mau misan. Itu sih misan. Pasti sing nyawang sejarah. Gung Aco tuh pidan ajak cang keliling bareng mau main. Udah. Pidan kak cang ini ngerehab berajan di Puri. Oh, di Berajan Agung. Oh, benar barunya. Iya, sejarah nih cang mau misan kak cang mau kayak tukang. Sisan sanggah di Kemulan ini, mau sanggah juga cang kan mau misan benar. Ah, mis-misan berarti nih. Misan. Ah, ajak mau misan. Seninga sih misnya tahu. Mau mis-misan, sisan-sisan. Sisan-sisan. Oh, mau misan apa artinya? Amis apisan gitu artinya. Nyamo dekat. Ya mau minum, amis kedua. Mulut saja beli. Gede, gede, gede. Lio. Wih, udah jadi luar biasa. Dumugi langgeng Ida Cok Aco ini. Ida Gung Aco sareng rabine. Gung istri. Gung istri. Dumugi sareng titiang rahayu sareng sami nggih. Élingan, like, komen, dan subscribe channel Patih Seteres, oke? Iya. Paman si promosi. Hidup nama paman. Sing lah YouTube. Ngelah. Di YouTube dia. Jumah. Iya. Jumah. Akal kelanjani Dewa Ratu demen ati. Ngajang, ngajang, nuwun ngajang. Ibu itu paling malu, tiang bangun dong ketaraan je tiang nih gitu. Ken je bu. Ngajang, ngajang, nuwun ngajang. Yang kebaya pink dulu ya. Oh, sekolah gede-gede. Wayah, wayah. Di Petulu gumi subur. Gumi subur. Macam-macam gumi pariwisata subur. Jadi liu nak takut makan, takut gendut, Bli. Jadi gitu. Iya, jadi saya mau resep. Jangan takut gendut. Karena jadi semua ada obat diet ané paling ampuh. Apa tuh? Sunlight. Ah, mising nangin. Itu mising karena Sunlight itu mesti tulisan mengatasi lemak-lemak yang membandel. Bisa jadi gitu nak jelema tuh kita rumah piring. Basah rumah aja. Dia panggil alus lagi. Apa nih? Bubuh. Bubuh. Bubuh alus pesan. Tegal cara jani Gung Isti kasareng Gung Aco, oh, alaki rabi aja beli. Dia nak nganten tuh harus nawang 3M. Boyong ya. Ini. Gung Bian, cang apa ya pikir itu kan? Ampun, kerauh nih Gung Bian. Lagi-lagi gitu. Pasti ngigel di laplap jero mangku nya, lagi-lagi kerauh tuh. Liu nak kerauh jadi pokoknya pula kerauhan dari balian untuk ke judulnya. Oh, dia suruh gitu. Ya asli nak ngiring iki. Ngiring apa? Promosi ke sini dulu. Balian nih. Balian. Ngiring apa jadi? Ngiring dari jero tapan. Tapan ingin. Ngiring jero apa dane? Jero tapan di Kafe Dame. Ratu Ayu. Mau bak ya Saraswati ke. Liu pun pasian pun bodoh udah mati gitu liu sana. Awan itu ngiring di jero di kafe. Ratu Ayu. Ratu Ayu Linjau. Di Banyuwangi. Iya. Lén tuh kapan nang kali download micet naik. Banyuwangi apa ngaran Banyuwangi? Apa ngaran Banyuwangi? Sinu. Wah, apa sinu? Wah. Adi nyalon arang nih. Awas ke dulu kayak ren punya pembicara nih sing ada Open BO. Ya kalau jambo. Macam-macam. Yang panitia tuh ya beri. Iya. Ya sing ada kan wawas nih keempat kan jalan ini. Sombong kan. Kemudian apa? Sombong tadi. Terus? Oh, yang saja lah. Yang saja bisa. Gebuk sing tadi. Gebuk sing tadi. Yang jukut nangko ada di gebuk. Yang bungut gebuk sing dah ngomong. Awang. Tapi Endang rauh sini Ratu Belanda. Iya, iya. Ini kena. Harus, harus tuh. Nah. Oh. Jangan lancar karya wé. Nah, saja. Sudah schedule, sudah pasti. Apa? Jamuné nak diisi tahu. Oh, jamuné makan. Paling semang di panitia ini tuh. Oh, dong. Jadi urusan ini. Ah, jadi panitia utama. Wih, urusan gaé kada lu. Seksi penerangan, seksi penerangan, seksi dekorasi di tiang nih makanya. Di tiang makanya. Tiang. Wih, bener. Jangan alasan kan apa sebenarnya. Jadi yang penting mananya. Tuh, kita menghadir, menghadir pinaka manusa saksi. Kalau nih kayak ini berjalan, berjalan tri saksi nih. Apa tuh? Dewa saksi, manusa saksi, buta saksi. Oh. Dewa saksi. Dewa saksi itu. Kan terus dewa saksi. Nah, coba gitu. Lunas pemagi yang kita betara lelangit. Dewa manusa. Manusa. Ni ada prakanti nyapa braya rauh. Tanpa adanya manusia saksi tidak meriah. Cantik banget. Sambil. Nih, Gung Ajinya juga gatel banget ya. Gatel legen. Tuh, Gung Ajinya tadi. Udah aja. Goyang-goyang, kakak penyonyonya, ha? Aduh, gitu berani. Weh, Gung Aji, ampun di sini, sini, sini. Ah, kamu nggak boleh, nanti marah loh Bung Anu Markosnya. Iya, itu, itu. Aji. Tuh, yang pakai tato tuh di tangannya. Ya, yang sriwah baju dengan kulit itu ya? Oh, aduh, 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 aduh. Oh. Hai, Bestie, ganteng. Woi! Eh, boleh lah, baju serem. Separi oren, kayaknya cara lilin basuh kulit tuh. Lilin basuh kulit. Pas perawatan. Sini nih, dong. Ayo, macam sana nih. Apa artinya? Saya sih ngawal sih. Nggak boleh, kan gitu bisa ngatur ayah nih. Itu ngatur ayah. Di puri ngatur ayah. Halus, nah. Sing tadi cak itu. Ajan lele mabasa kunyit. Mereka. Ajan lo gitu, abah matur. Ini lebih aturan, eh. Ngaji mantunya. Jalan kok bisa langsung kabur. Beli ya gitu. Ini digatur. Ajan. Ujang barang begitu nih. Nih. Oke. Jangan tuh kayak ini. Masa? Panitia, yo. Panitia satu. Beli panitia satu. Panitia dua. Panitia dua. Kan duduk betul aku. Ini tugasnya nih. Menghibur semeton orang. Aja. Lah, uli jas. Moga membatu ake, aing liu saja, nih. Ini balian. Balian nih. Iya, swastiastu. Ini jegegel. Nih, si balik dua teh, si. Ini cantik lah, kurang kene, Bu, di saya. Oh ya, Bapak, Pak, ini. Kasih, Bapak. Engke. Ini jegeg. Uli gelun jangan punya. Cara artis, oh. Artis. Pak, ada saing PKK dulu, eh. Pada edukasi. Keke cara apa yang kene potongnya lu? Direm. Hah? Tuh ibu di belakangnya, kan? Ini kan bener. Lu potong. Tapi saya, Bu. Ada baju putih sih. Apa orang nikah atau maghrib? Iya, kan? Bencong, bencong. Bang Ajang? Iya. Ah, saya, jangan dipegang susunya, geng. Iya. Kencang lah, kurang gini, penting tancap, kencang, Mas. Kencang tancap, beli, ngengai, kan. Cina, nih. Eh, dia pedal, dia cewek jegeg orang ibu-ibu ini sih nawang. Engke. Dia dua ngeliat. Beli ngelekas tadi bojog. Nak bojog dori ikut dia di muka. Oke, beli mantep saja. Apa ya? Bisa saya setuju ibu aja. Sana sih cantik. Nih, nih. Aja gitu, nak ngatur tak engken. Ya, cara ada cang ukur beli, engken. Cara ngobrol sama orang Bandung, cantik. Itu hak sana lah, men. Eh, apa tujuan yang masalah hak? Apa tujuan? Tangkil ngatur nang ayah. Saja cingana isi-isi onyang cantik-cantik. Ya, saja. Saja songketnya, cingan songketnya. Ini buke ani baju merah, merah, merah. Wah, iya. Jan, terus terus omah beli jumah. Eh, kan udah, Jan. Eh, ajan tawang, ini, ini udah sesek ni, iwo naik. Iwo. Iwo jeneng beli ya. Gung Niang. Gung Niang. Ajan sing iwak sing isi tulisan Gung Niang Lingsir. Ajan ini nggak boleh, kan itu bibirmu macem-macem, paling maturnya. Medasar nak matur nama. Itu lu jangan lah. Ini saja sok kata ke nyitlah penabuh uyak ni. Penabuh top tu. Suara agung. Karuan suara agung tu kan mepacuan tawang beli. Apa kadang mepacuk? Madungan. Madungan. Bahasa Tabanan mepacuan. Mepacuan. Oh, di Tabanan ni. Tabanan. Oh, oke. Kenapa? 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 Nak sama ni raja. What happened with Tabanan? Eh, aku baca lewat Tabanan. Eh, di Tabanan sini-sini. Apa di sini? Ni, dia lewat ke Samulan. Ngajar lewat ke Samulan tembus di Buahan. Jalannya seni. Seni kan dia? Bokir. Oke. Kok gini? Eh, macam-macam. Iya. Nak guna di medsos. Itu. Bupati Eka mau eksekusi. Oh, gitu lah. Gitu lah zaman itu. Sajan karuan surai aja Prabowo. Kali mana-mana kita kan dibilang kamu itu. Jangan dibilang, Bu. Jangan dipegang. Itu menyita bahaya nih, Mak, jangan dibilang. Oh, tangkap KPK, KPK tuh. KPK. Awang nih. Ya, makanya udah masuk dari dikit, kok sudah banyak loh. Sombong ini. Sajan sai boleh sing sayang. Sing, makin biasa main bungut, no. Sing cara yang. Beli atau orang ayam, anak sawe beli. Yang di puri masih lekat. Puri, puri, puri aja. Akal menak jenenge. Jadi macam-macam. Sing ngurus siap nih. Bersyukur aja dua kami gini, kita dilatih untuk sabar. Di kene ada serayu. Oh gitu. Ah, jangan marah pesu timpal karuan di tengah. Dia bersekap itu. Ajan, kipas sing ada, lampu sing ada. Yé. Peltekan sasaklan lampu balon sing di sini. Nah, ini sing nawang jajan penataran agung besar. Ternyata balonnya dhuwur. Aduh. Dhuwur lemari ngoyong. Tuh, badannya jajan penataran Pura Besakih. Eh, udah. Penataran Pura Besakih, Ken. Pura gelap. Pura gelap. Sing misi lampu. Begitu yang penting mana orang ayah nang dia. Eh, nenek ini bungut samrat nih. Dia nyima bungut-bungut. Kamu ya kenapa? Li semang cang orang nak menak dia nyima bungut-bungut nedok nasi mani. Nek madan pungal. Pungal. Eh, barong pungal. Nek madan cangkem. Cangkem. Ya sombong gini bungut cang cacat. Ah, jana pantas Bali bertingkat tuh leklek bungut tingkat beli ya. Karuan tumpang telu gigin beli ya. Riwayat nih sing nawang. Riwayatnya keken. Sejarah bungut jane. Keken. Udah, udah, udah. Pidan tugas ngabe nih. Yang yang kemo ke swarga loka. Keken. Cang rezeki di belanja ronya nak kena bungut nih kene cang sisa. Tapi cang sing cepat. Payu berumpung nih sih, Bro. Payu berumpung nih sih. Jelek banget, tapi kena cang lu. Nah, ya jeneng ya jelek. Hah? Udah jelek. Iya, udah jelek. Aja nih, Bang Haji. Apa? Ini gua ngaji semampai tau, Ji. Dong orang sih semampai. Ya ulah ini jo di sini aku magaenan jago ngaji. Ah, aku biang kan celak. Ah, aku celak ni celak. Kamu. Cideman cak. Padahal unik deh. Adi mau pental kan dek kene. Pental apa? Duh, sosis. Nang negeri Senawang. Apa? Sana mau operasi. Oh, operasi. Oh, di, di, di Thailand. Kemudian? Tapi gagal. Kemudian di Thailand? Hah? Operasi. Operasi apa? Kelamin. Hah? Ya. Gagal. Cakok rahim. Oh, rahim. Heeh. Rahim apa, Bang? Gagal ini. Gagal. Berahim apa ini? Sejarahnya gagal. Gagal. Ada bisa gagal? Rahim bangkung, Mang. Oh. Apa gagal? Kucit. Eh? Moya? Eh, dah jangan. Kijo. Berarti liu soroh ini. Soroh engke. Cang lah masih nyamuk. Nyén. Di Ubud. Nyén tuh. Di Kiku. Ya, kalau mau operasi masih. Engke. Kok, ayo cerek. Adi kemana? Apa? Kalau ada tumpung aja nih. Tuh, caranya soroh ada pasti kawin lebih sel. Kawin apa? Soroh pincu. Eh. Satu aliran lengah, Ci. Peci. Eh, eh, Sugro apa ngaji ini? Ya, aduh. Gusti. Gusti. Gusti bungut. Bungut gedé. Tapi tak isin bumi, do cik itu ada luh, ada muani. Pancing. Kalau ini bisa nemu salah kawitan. Begitu. Karena di Betara Bulu rong telu né melinggih nyén. Rakan to, ibun to, bapan to. Yén dia benar mati, dia linggih to. Bisa Betara Bulu nambah misi kanopi. Rakan to, ibun to, bapan to, bencong to. Waduh. Di ngayah. Ah, kéngkén atas. Sugra, ih, esong ebong di sana. Ah. Sing dadi gitu. Yuk. Kita harus bersyukur. Jangan bersyukur, di ngana munyi nyaman, di. Apa kamu? Bila murah-murah jadi yuk. Bila murah-murah apa? Bisa ya? Tengah kejigit nih ajak cang, apa lekad panak cang kéné? Nih. Dalam bisa lekad. Bungut ya. Sing ni sadar apa ngipi? Jiwa ini asal mau mana apa sing? Yang melestarikan baris gedé di Batur. Baris gedé di Batur ya. Apa tomat saling kotek. Tapi artinya roh salah masuk. Apa kamu ini? Kamu sok jegég aja, mana jegég ini, ini kabel ini berjalan. Alah. Ayo, sekene, sekene. Kita menghibur. Kemudian itu ina, ah. Ya muah nak lingsir. Ya muah giling dangdut ya ini. Dong. Eh, sengaja nak lingsir nak itu. Yang penting happy menghibur sebelum dikubur. Pindah, pindah apa payah kan? Oke. Oke. Awak beli bungut di bungut. Ah, jangan. Nak cara bungut, nak keket pesu gigi, nak keto munyin. Atau Oh, nggak balian. Balian. Nyén kundang aja pasti nagung di. Nggih, sing enak bungkung kok tawang kok bungkung liu. Nah, nggih. Apa? Like, komen. Apa sih tawang? Like, komen apa? Like, komen apa? Oh, niki, niki. Bahasa saya, Mel. Ya. Sing ngadeng, negak. Loh. Bisa begini? Iya, bukan jadi. Ini dia si Jali, Jali. Eh, tepuk tangan dong. Masih kenal. Lagunya enak, lagunya enak, merdu sekali. Capek sedikit, capek sedikit, tidak peduli sayang. Asalkan nona, asalkan tuan senang di hati. Mati. Jalanlah jalan ke Tanjung Pura. Wih, jauh itu. Pulang kembali, pulang kembali ke Sulawesi. Ben ngejauhan. Kami kasih liu itu. Kalaulah bukan, kalaulah bukan Gong Arca sayang, manalah mungkin, manalah mungkin kita kumpul di sini. Iya, coba tangan. Tuh, mana tuh, Bung? Cek rauh, Ji. Gampang ya. Gampang kerauhan ini. Sih, sih, biasa, Ji. Ji, Ji orang mantan Gong Arca, Ji. Nyén. Ini kok. Aing, jangan ada pembantu nih. Oh, pembantu. Terus, terus. Terus, terus. Pegang, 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 pegang. Dika, dika. Ada tamu. Balik angin, balik angin. Eh, beli tugas nyanggra tamu tuh nak kita caranya beli. Oke. Oh iya, kamu nih. Bikin ning ngilu san. Lungan siang. Ayo lu. Iki duwe iki. Oyong beli, oyong beli. Terus sama. Eh, oyong campur air bubur dulu, pindah. Ini lebih perlu helder, sebelum kacang kini. Bang Yang, maju, Bang Yang. Nggih, kok ngaji terkenal ya tuh. Ya. Niki nak nyaman niki. Nggih, niki tenang cara kula. Iya. Ini dulu, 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 dulu. Nggih, atuh. Raja, raja. Itu Ubud. Oh, nyanyi. Jadi aku ini nama, ah. Ah, Jan. Santai, Gus, santai. Santai, Ken. Buntu, tak? Cang rayu, cang rayu. Hai! Hai, cowok. Bapakmu salah ya? Nggak tahu. Aku ingin menyoblos dirimu. Bapak saya. Blos. Mama aja nasinya. Kasar dia. Beli, yang dilaktaan bungut caro ikan hiu, beli. Dia mau kaki, oh, dia. Ah, jangan anak itu kasar sama cewek. Iya, muka preman, tapi hati selembut salju. Nah, gitu ya, nak gendingan. Nguda kéné rasané, yén atiné katibén tresna. Nih, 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 nih. Asik. Hati mabunga-bunga, rasa gumi gelah jak dadua. Terus? Adi sena basangé. Adi main lucu nih. Tiang nepukin jelema kekéné. Bungutné sada langi. Kulit selem, batis pecah pinggir. Oh, benar tiang penyanyi benar tuh. Aja nih. Tapi tunggu launching lagu tiang yang pertama, yang berjudul Seteres. Tepuk tangan untuk semua. Nanti niki jadi niki. Lihat di YouTube. Dia kan pesu lagu. Di toko bangunan terdekat. Cari kasetnya. Di Candi Bali wénten, Gapura Bali. Iko ada. Dia nak nawang ke dulu Candi Bali. Ya, semeton ada ngiring, ngiring, ngiring. Jam 5 mai alis di biasa. Jam 5 mai alis pakai urus. Ini harus melihat situasi. Yo, perempuan, perempuan itu siapa? Makhluk individu yang eksotis. Agak perlu cara Itu kan asli perempuan, ini apa sebenarnya? Ini kapan ini? Kita mati nih, kita ngadung nih, sini mata nih. Sebenarnya kita lihat miris, kurang. Orang cewek, mesti betul salah. Sini, duduk. Ih, kamu perasaan banget ya. Baper nih, oh. Mana baper? Eh, kamu itu. Eh, udah apa? Cang demen dini ngaturang ayah. Di puri ngaturang ayah. Oh, gitu. Eh, bulan, jangan gua nganong, lanang nah, Bang. Oh, gitu. Oh, yang atas tas yang pertama ini. Tuh, ada mata tuh, ada muak, gua itu, Bang Haji tuh. Bisi muak tuh orang. Bang Marcos. Buat awak cang lah, gedung itu, lah seko, eh. Ajak saya minum. Ah, jangan gua Marcos, lu gantengan daripada cerubli kene bungut. Sombong, ih, lu cek apa cang, bagus, kan? Lu cek sama tapal. Cara Rhoma Irama beli dia. Sombong, kan, cak lu sama si tapal, cang. Lu tapal beli ya, nih? Apa sih? Eh, cewek, ya, cakep begini. Rasa liang kena heng ngalah tunangan moglong. Nak moglong langsung, langsung. Nak serook. Ini cara Boleh sama tebel, boleh. Ilo. Ya, moglong, moglong, ini baru moglong. Ini si matapal, komat matapal. Si Monia, gitu. Eh, kemudian kelas beli tapal dia. Yang penting sing anu, sing kelas. Oke. Ya, tapal kelas sing ini, anu kelas bayar. Ini no kelas yang kenya, harus cicing busan bin lalu, ah. Enak, Pak Haji. Mantap. Nice. Apa nih kau pikir, Ben, satu hari ini? Sudah, dia alis deh. Nice. Oke, wah, nyaman beli ya. Bang Batuk, Mas Soleh, pamor ada lo. Aduh, ini kayak banget nih. Siang gua ingu. Ingu engken. Kalau ada ada pati seteres, seteres mandung jadi bondres. Terpaksa menyusup ke jeron-jeron suak-suak. Kengken. Sing durang alih. Itu. Kiri, kiri, kiri. Ini ada nama beli. Minggir, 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 minggir. Iya, aja minggir, Ibu, Bu, cantik sayang, Gus. Itu nak matur, ayo, ayo. Cik, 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 sun, cik, sun. Ujang, eh. Hadirkan Wak Iman Pesik. Gak boleh gitu, eh. Ini Wak Iman apa sing? Sugra tuh, Ibu. Lu mangku sinampura di tiang. Ya, jero aku biasa. Ayo, putar musik, musik, sengkel, sengkel. Ya, tanggung jawab. Weh! Sengkel, ya, tanggung jawab. Telulas siji melu sareng guru ngaji nih. Ini, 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 ulangi, oh, teko, oh, oh. Yo, yo, gimana, yo, yo, yo. Kasih satu dulu. Yo, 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 yo. Dong, makanya kita kena gendeng, tapi bukan dangdut, makanya lemah-lemah, aja beli agama apa? Agama Islam. Jangan mau genap takonnya. Hidung nanti. Tumben bohong sang guru. Alah. Eh, ini tahu lagi jadi mau lah perusahaan jadi. Perusahaan apa? Di Baladika. Apa namanya? Baladika. Oh, apa tuh? Mandalika. Oh, Mandalika. Sirkuit di. Ah, dia di Lombok. Ada, oh. Ah. Masa? Oh, di Mataram. Mataram. Manis tanpa rambut agak engar gitu. Nggih, yang tamang ele. Tamang ele, tamang ele. Sila, sila dulu, das topak dulu. Sila, sila dulu, Bapak. Bareng, bareng, bareng. Ah, iya, betul. Yang, yang. Nyi mengenai yang, yang pesuang jadi pesantian. Bapak saya pesantian ini. Nah, Setut nas nira. Ini begini. Ini kabarnya bagus. Sutini Retang. Antiang, antiang, Bli. Mamitang luger. Cara mejung. Eh, dia cara Patih Agung. Nyén kadén luak. Ini lagi budal. Bibi mungkin. Setengah kilo, eh. Ayo. Ring kawéntenan titiang kadi mangkin. Niki ring Puri Pedulung wénten yadnya utama santuas Pawan. Patut. Ci ora patut, ya. Ini patut. Sinawuran Paramata Siwa. Cang bisa, cang bisa, cang bisa. Jani ngaturang penauran. Cing ngatur penauran. Sinauran, penauran. Nah, coba, coba, cing, ingat kamu. Sinawuran Paramarta Siwa. Kan benar, Cang. Penauran jani nang merta. Adi nang merta. Eh, beli bisa ngartiang apa sih? Oh, baju pesantian. Wah, nang ngartiang pesantian, cang sing bisa. Anakku. Langsung pesantian. Sukoharjo. Sukoharjo apa pesantian nih? Ah, aku ngaji Markus. Ben, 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 ben. Ini nggak, lu sih ada. Apa? Dong ngadén awak bisa. Dong ngadén awak bisa, yén kula sing bisa. Nah, itu sing ngadén awak bisa. Sing bisa, ben aku bisa. Depan anak kengadani. Yang ini, Samrat. Depan anaké ngadani, aku jeneng ora sing peduli. Gaginané buka nyampat anak sai tumbuh lu. Nya cara geginan sesai beli. Sesanané raga dadi jatma kéngkén. Ratu Agung titiang, Ratu Agung istri. Tuané kadi mangkin Ratu Agung putra. Sang sing ngerti judul bondrés apa sih? Drama gong ini, drama gong. Perano ngeleneng, jeg. Sur, kita drama gong ini. Injak bangbo ngajeng, dangdut. Ah, jangan waktu ben 5 menit kena. Dijak. Meeting di Bringkit. Alah, ajong kan yopan busan ngorang ke Batur ngaturang ayah. Eh, jangan bisa sebenarnya ngaturang ayah jadi. Iya. Di Besakih jam 4 benjak. Sekarang. Iya, cercik gitu. Nang ci sing ada nang undang. Sing mesti bondrés, sing mesti bondrés, sing mesti bondrés, kamu. Eh, mesti sing bondrés. Iya, iya. Adi ini ya bocah musik taruh celeng alasan kaca-kacanya. Celeng alasan, mesti alasan. Muli Tabanan anak lo kita lihat, Bu. Oh, di Tabanan bisa sosok lihat tuh. Enggak. Siapa bilang? Main, ini ada yang penglihat ke kubit betul. Nyén kadén nyuwati. Rakri anu patih. Tulang mangat rarung nyai. Eh, mati. Tadi jauh deh. Apa satuan ini, woi? Saya sih ngerti, oh, ibu, nih, ohnya ngerti siapa sebenarnya. Ci, Ci, kone ya. Aji. Aji sebenarnya. Ini ngair sambrang satuan nawang. Adi jegég déwan titiang. Arah kuno sanagun. Kuat itu. Yang senawan. Tenang aja. Ayo, nah. Cang Déwa Adi, cang adi bunga cepakone warna kuning. Duh, Déwa Ratu. Dot beli manyumpah. Melah manah beli dot manyumpah bunga ane luwih sakadi Déwa. Sat-sat beli dadi japadane item. Durus, durus. Asane pesenap ningang pesagi ajar, ajar misalnya jadi orang. Eh, nak suba jam ni tawang beli. Sajan beli cek. Yang lain semua ni, raris, raris sing ada. Jadi santian, isi magending. Yang penting happy. Nah, sing doang ni alih beli. Tujuan undangan ulama mai ngudiang. Ke puri ngudiang. Aturang ayah. Ini kau joget? Hah? Au, yo kang ayah ni suba. Aturan ayah. Ai, joget lalu Bang Reno. Bang Demen, cang menangi gejo. Siapa aturin gini? Iya. Oh, ulang balik, balik gedong benajo. Gedong benajo tuh. Cokodok putra, cokodok adi, sudah lincir. Oh, cokodok ingo, konyang tuh. Pidangan apa kan titiang atuh, kuangin titiang, cokorda sinampura. Niki balang sanggit nang mula kenten. Menawi cacau ini. Atur niki titiang. Nak matur beli. Sampun. Halus nih, setruk lah nih. Seduh nih dia. Ngajeng, eh. Ajeng, mai. Ayo, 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 ayo. Joget, joget, joget. Terus. Alian yang ngibing? Nah, gampang. Wong ibing yang ganteng-ganteng. Mantan yang alis semalu. Iya, pegangan panggung deh apinya. Sik. Eh, jani pantai. Jani alit-alit atau ngibing, Kak, bungut ini. Ya, Bang Abi, silakan. Iya, Bang Abinya mana? Eh, beli, beli, beli. Beli, gong anu Marcos. Request, request, gong anu. Kira kayun ngiring, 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 apa, apa lagi? Nah, polisi jadi mana, nah? Oh, polisi, ayo, ngibing. Ayo, perintah polisi, kok. Dan mana? Ayo, tamunya ganteng. Jadi kelempan malah gitu. Joh anak sugih. Sing karuan adi lakar nemu bagia. Depang suba déwék beli kemulan lacur. Lacur beli nu nyidayang mangalih somah. Pantes makoba lamun adi belem pedus beli nu nyidayang ngalih. Terima kasih, ya. Yang penting jangan santai, jangan santai. Saya suruh masuk seduk, Ibu. Eh, beli. Kena sugra malu sareng atur. Sesuunan di balé. Wah! Sugra titiang Ratu Cokorda. Benar. Bar nyamang satu Cokorda di Bedulu. Sing bani saja dia tu. Élingang. Lha kok énten ngodalan ring puja wali nyén. Boleh kena panggil. Nang idang li nyicil mobil gua. Ganjer. Eh, ada tamu gitu kok. Halo, Mister. Hello, how are you? How are you? Sekali, sekali, applause, applause, applause. Jumpa lagi dengan saya, John Lennon, ya. Datang ke sini apa? Hello, how are you? Siapa nama? Agung, nungkak-nungkak, siapa nama? Jelema ni, jelema. John Lennon, ya. Halo, Tuan. Senang sekali lihat upacara. Kenapa bisa ke sini, Tuan? Saya di, apa, ada undangan sama anak Agung Aji Mangku, di sini banyak Ibu Mengku, Ibu Bapak Mangku. Ya. Ibu Mangku, Mengku, Mengku. Mangku. Mangku, ya, upacara, upacara apa? Pernikahan. Pernikahan. Wedding. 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 Senang. Suka di Bali, Tuan? Sudah lama? Where you stay in Ubud? In Ubud and saya out of Monkey Forest, you know Monkey Forest? Monkey Forest? Apa pocongnya? No, saya tinggal di sebelah Camplung Sari. Camplung Sari? Sebelah Merajapati, ya. Saya belajar melihat di sana. Semua tu. Bagus sekali, ini banyak merah sekali di sini. Ini semeton keluarga besar. Kini saya datang dari jauh, dari keliling-keliling, lihat upacara ngenteg sebab. Where are you come from? Mobil mewah, pipis irup umah mewah. Ku kesonggané, pacuran menontakan batu. Apa masih tes, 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 tesané. Di subané adi ngojog.